Norong buskang tai sama phaimani ke abo haisi thanai saptakhani sikang haiko mas o ksarano ang tini kok tripura Facebook page ni bisingtei bukuk sairani tripura mungei khoroksa chini bukuk soringta go college pore tongnai 4th semester o belai sori hamnya bohogo tiu marongei beno yagulo bo yathyak mayang tongmani bono jibi sak hamnogo admission khlaijaka yagulo bono guwahati o tlangai buk je koktoma manmani operation khlaika jangkai apro kisa subasu sanmani hingke thangi rine borikha aboni bagai bo taisa dabu operation khlaimani yagulo taisa bo subasu sanka bini khuktuino norok khnawi naimani au sini bukuk sairani wngkha bo longtrai birini jami soda haikeba jami tisau tong bini buma hingke duhita tripura hingke borokni account number rok jeng aro tolao rirnai narok je subana mukhuna rok kisa suba jadi hingke bo tang 4th semester pori tongmani sebo yakarima tongkha lekha rok porimani ang jeng srimania aboni bagai jotto tripura hasteni khagana rukurokno taisa tini kok tripura Facebook page ni bisingtei norok subasu sanka এবং narok khnawi naidi chini bukhuk sairani tripura tam sakha norok subana musung rok suba jadi hamba Please ke lokoromi chuba chona chungga hati operation klena phaimani ra kayang tokha abun bagai please ke buini chuba chokisa nango